Good morning, everybody. Welcome you to SCI33205. Sorry. To physics number 4, right? I have to. Okay,นะครับขออภัยนิดนึงครับตะกี้ผมติดสายกับดร.โชคสลันครับโอเคSo good morning, M605. เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขอรบกวนคุณทุกคนนะครับเปิดกล้องเราไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เช็คชื่อเร็วๆเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับแล้วก็จะแจ้งคุณเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมของการสอบกลางภาคนะครับเดี๋ยวผมต้องแชร์หน้าจอให้คุณด้วยครับโค้ดของเรียกว่าอะไรโค้ดของซูมนะครับจะฟิกแล้วนะครับฟิกคืออันนั้นตลอดเลยครับเราจะไม่เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเข้าไปที่โรงเรียนครับแล้วก็ร่วมมือกับคุณครูโคคุณครับเขาช่วยนะครับช่วยจัดการให้มันเป็นหมายเลขเดิมครับเพื่อว่าจะได้สะดวกสำหรับคุณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ไม่สะดวกสำหรับผมอะเพราะว่าผมต้องมากดแอดมิดทุกครั้งไปครับเวลาคนเข้าครับซึ่งไม่สะดวกเลยผมก็จะกลับไปใช้อย่างเดิมดีกว่าผมต้องมากดรับคุณทีละคนนะครับซึ่งในขณะที่แบบเดิมของคนอะตัวเลขมันเปลี่ยนแต่ว่าพอผมส่งโค้ดปุ๊บแล้วจบเลยคุณเข้ามาใช่ไหมครับหรืออย่างเงี้ยถ้าคุณออกไปแล้วเข้ามาก็จะเป็นปัญหานะ604ที่เกิดขึ้นOkay, let's talk about our class attendance first, and then we will go to the detail of the midterm exam a little bit. เนี่ย605นี่คือน่ารักมากครับก็คือเปิดกล้องเปิดกล้องรอไว้เลยครับเห็นไหมในขณะที่604นี่ผมเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกครับโอเค the first person okay the first person คนหมายเลข1ครับเตรียมพร้อมเลยนะครับหลังๆมาก็เตรียมพร้อมแล้วเพราะว่าคุณคอมเพลนคุณบ่นไว้ว่ามันเสียเวลาช่วงเช็คชื่อครับก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าคุณไม่ร่วมมือเปิดกล้องนะครับคุณครูรถเขาเสนอนะครับให้คุณเก็บคะแนนตรงเช็คชื่อเนี่ยโดยเร็วเนี่ยหยาบๆกว่านี้ก็คือพิมพ์ชื่อเอาหรืออะไรก็ได้ให้มันเร็วๆนะครับแค่5คะแนนแล้วก็เป็น10คะแนนโดยการส่งรายงานถ้าคุณไม่เปิดกล้องแบบว่าพร้อมทันทีอย่างนี้นะครับ
ผมก็จะใช้วิธีของคุณโรสซึ่งเพิ่มภาระคุณใช่ไหมเวลาเรียนเสร็จคุณต้องส่งรายงานว่าคุณจดอะไรไปบ้างนะคุณอยากได้อย่างนั้นครับเพื่อจะได้เร็วๆเพราะว่าคุณคอมเพลนเรื่องเสียเวลาในการเช็คชื่อมันก็เสียเวลาจริงๆครับวิธีหนึ่งที่ผมเสนอแนะครับก็คือคุณเปิดรอไว้เลยครับไม่ใช่มารอคนหนึ่งเซตติดไม่ติด604ติดไม่ติดอะไรเงี้ยครับชาคุณไม่ทำอย่างนั้นแต่อาจารย์คนอื่นเขาใช้แค่10 นาทีก็เสร็จแล้วครับครับก็จะพยายามทำให้เร็วนะครับโดยที่คุณเปิดกล้องรอไว้ครับthe first person การตะพลครับกี่ห้องครับอาจารย์ oh sorry this is M604 oh the wrong file แล้วผมไม่ได้เปิด05เมื่อกี้อันนี้โอ้นี่ไฟล์นี้คนละหน้าครับ sorry ขอบคุณครับขอบคุณที่แจ้งครับ okay the first person กรครับกรไม่เอ่ยกรครับตรงนี้นะครับกรคนนี้โอเค the second one ปานทรครับปานทรมาครับมาครับปานทรคนนี้นะครับโอเคใส่หูฟังนี้นะครับ the third one วชิรวิทย์ครับสวัสดีครับอยู่ตรงไหนครับอยู่นี่ครับคุณโบกมือยกมือนะครับคนไหนเช็คชื่อยกมือกดสติ๊กเกอร์โบกมือโอเควชิรวิทย์เรียบร้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสุภวิทย์ครับสุภวิทย์มาครับสุภวิทย์คนไหนเรียกชื่อยกมือกดอะไรก็ได้สติ๊กเกอร์กดแชร์อะไรก็ได้โอเคสุภวิทย์น้ำไฟนัชวินครับสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้ครับนัชวินอยู่ตรงไหนเลยนัชวินคนนี้ใช่ไหมครับโอเคครับเรียบร้อยครับนัชวินกฤษภพครับ number 6สวัสดีครับกฤษภพก็มีตัวเหมือนเดิมครับคุณกดสติ๊กเกอร์อะไรนะให้มันมาร์คให้ผมเห็นนะครับโอเคไหมหรือว่าคุณโบกมือในกล้องอะไรยังไงได้โอเคครับกฤษภพเซเว่นปวิทครับปวิทขออภัยครับปวิทเรียบร้อยครับแล้วชื่อหายเลยเอชพีรทัศน์ครับพีรทัศน์เรียบร้อยครับโอเคกฎชวงวัดครับคนถัดไปนะมือนายกฎชวงวัดอยู่ไหมครับกฎชวงวัดคนนี้นะครับเป็นโอเคภวัตครับภวัตพอครับพอครับภวัตตรงไหนครับภวัตคุณมาร์กอะไรสักอย่างครับเลสแทนไว้นะครับอันนี้กฎชวงวัดยังยกมืออยู่เดี๋ยวภวัตอยู่ตรงไหนคนที่เป็นธงชาติอเมริกานี่นะโอเคใช่ครับใช่ครับโอเคnow 11 which ครับ which คนไหนครับ which โอเค which เรียบร้อยครับ12ธนากรครับธนากรเห็นแล้วครับของนะครับกิติวัฒน์ครับไปครับno 13ปฏิหารธนกรปฏิหารก่อนครับ13ปฏิหารเห็นเรียบร้อยโอเคครับ14ธนทรครับธนทรเห็นป่ะครับเห็นเรียบร้อยครับธนทร15กิติวัฒน์ครับกิติวัฒน์คนไหนครับกิติวัฒน์คนที่สะพานซานฟรานซิสโกนะครับใช่ไหมครับโอเค16ทีรุดครับทีรุดอยู่ไหนเอ่ยครับทีรุดอยู่ไหนครับปฏิหารเรียบร้อยแล้วครับปฏิหารไปเรียบร้อยแล้วทีรุด16แล้วครับทีรุดไม่อยู่ผมมาร์คครับหมายเลข16นะครับไม่อยู่นะครับทีรุด
นะครับผมมาเป็น absent ครับ A B K and next person พฤตินันท์ครับ17พฤตินันท์อยู่ไหมครับพฤตินันท์ยกมือแล้วเห็นเรียบร้อยโอเคครับจำได้ครับหน้าเหมือนเดิมฉากเหมือนเดิมโอเคครับคนไหนที่ชื่อเรียบร้อยนะครับฉากเดิมมุมเดิมอย่างเงี้ยจะจำได้ปานทัศน์ครับ18ครับไปเลยครับ ปานทัศน์โอเคเรียบร้อยครับจำได้เหมือนเดิมครับนาชีนนนทกรครับนนทกรสีแดงนี่นะครับม่านสีแดงเนาะใช่ไหมครับโอเควลินทรทวิตดีวันที่20ครับวลินทรวลินทรโอเคเรียบร้อยครับ6052021แล้ววิพลครับแล้ววิพลขอบคุณมากเห็นแล้วครับชัดเจนมารอนานแล้วโอเคครับผ่านครับ22วาลินครับวาลินครับวาลินโอเคครับผมบอกให้เปิดไว้รอนะครับเห็นไหม23ภาษิตครับภาษิตเรียบร้อยครับสวัสดีครับพี่ขอแจ้งคุณเรื่องเรื่องการสอบการภาคนะครับผมขอยึดตาม604นะเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณโหวตแล้วคุณจะกลับไปกลับมาครับคุณไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วทีนี้นะครับเปิดตารางขึ้นมาครับคุณจะเห็นตารางนะครับที่นี่นะครับ23เราจะเป็นสอบการภาคบทที่1นะครับขออภัยที่นอกเหนือจากที่ประกาศนะครับเพราะว่า605ไม่ตอบผมมาเลยนะครับว่าคุณจะแยกวันหรือไม่แยกวันแต่ผมเอากฎเดียวกัน604บอกมาแล้วบอกว่าแยกคุณก็ต้องทำตามนั้นครับเพราะคุณไม่ตกลงไม่คุยกันครับ605แยกวันนะครับก็จะเป็น23สอบบทที่1นะครับเห็นไหมคือผมเปิดข้อเสนอเนี่ยเพื่อให้คุณได้ประโยชน์กับคุณนะเห็นไหมครับคุณจะได้ไม่เครียดแล้วคุณก็จะได้ใช้เวลาทุ่มเททำกับมันให้ดีที่สุดโอเคไหมให้คะแนนออกมาดีๆนะครับทั้งที่จริงมันสร้างความซับซ้อนทุกอย่างให้กับผมนะครับคนสอนครับแต่ว่าไม่เป็นไรยอมให้คุณไม่งั้นคุณได้คะแนนน้อยผมก็ต้องมาแก้อยู่ดีใช่ไหมครับคะแนนสอบกลางภาคให้ได้ไม่ต่ำกว่า50%นะครับก็คือต้อง10คะแนนเหมือนกับรุ่นปีที่แล้วเลยครับรุ่นที่แล้วบทที่2เราจะมีตามตารางวันที่30นะครับบทที่1เนี่ยมันจะไม่เยอะเพราะว่าเนื้อหาคำนวณน้อยครับมีไม่กี่ข้อนะครับบทที่2นะครับบทที่2วันที่30อันนี้มีเยอะนะครับผมยืดมาวันที่30เนี่ยเพื่อว่าให้เราไปทางเนื้อหาให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็ข้อตกลงนะครับ605บอกว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกคุณพร้อมคุณร่วมมือดีตลอดครับไม่เหมือน605นี่เอาผมลืมส่งลิงก์ YouTube ให้นะแป๊บนึงครับเรื่องคะแนนใช่ไหมครับก็กดเกณฑ์เดิมนะครับthis one 605 copy ไม่ได้มันนี้ไม่รู้คอมพิวเตอร์เป็นไรครับวันนี้to you to หรือคุณเข้า channel ใน YouTube ผมนะครับมันจะขึ้นเห็นเลยว่าตอนนี้มันไลฟ์อะไรอยู่ไม่ต้องรอให้ผมส่งให้ก็ได้นะสำหรับคนที่อยากจะดู YouTube แต่ส่วนใหญ่605ไม่ค่อยได้เข้าที่ YouTube นะครับคุณอยู่ที่ซูมก่อนก็ได้นะเพราะมันต้องมีความเห็นของคุณยกมือหรือเปล่าหรือว่าอะไรโอเคคุณตอบโต้ผมได้เลยนะคือคุณไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะครับเพราะว่าคุณไม่ตอบผมมาสักทีนะครับ23นะครับบทที่1 30บทที่2นะครับ30เนี่ยจะมีข้อสอบเยอะกว่านะครับเพราะคะแนนเยอะกว่าด้วยเพราะว่าเนื้อหามีอะไรยากกว่านะครับอย่างบทที่เรากำลังเรียนเนี่ยครับผมอยากให้จบก่อนนะครับก่อนสอบนะครับแล้วก็อะไรไม่นัดเพิ่มเสาร์อาทิตย์แล้วกันครับเดี๋ยวเนื้อหานอกเหนือ28เราไม่ได้พบกันนะครับก็ต้องรีบให้ได้มากที่สุดครับสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เปิดไมค์นะครับไม่ใช่ดิเปิดกล้องนะครับไม่ต้องจ่อมือแล้วนะครับจ่อมือแล้วเดี๋ยวคุณเห็นหน้ากระดานของใครของคน
คนอื่นนะครับแล้วคุณก็จะลอกกันนะครับเอาแค่ดูหน้าคุณทำก็พอนะครับโอเคไหมดูหน้าคุณทำที่แรกผมคาดการณ์ว่าผมจะดูคุณแล้วแบบคุณไม่เห็นกันแต่คุณบอกว่าพอคุณอยู่ในซูมคุณจะเห็นหน้าจอของเพื่อนด้วยครับดังนั้นไม่เอาวิธีนั้นครับขออภัยครับผมเข้าใจผิดผมไม่เคยเรียนออนไลน์มาก่อนครับผมไม่เคยเป็นนักเรียนอยู่ในห้องออนไลน์ผมจะไม่รู้ว่าผมเห็นอะไรบ้างครับ and then ถัดไปนะครับใครไม่เปิดกล้องให้เห็นหน้านะครับตัด 25% นะครับของแต่ละบทของแต่ละส่วนนะครับแกบทที่1อาจจะ7 คะแนนบทที่2อาจจะ13 คะแนนบทที่1อาจจะ8 คะแนนหรือบทที่2อาจจะ12 คะแนนครับผมยังไม่ชัวร์นะต้องขอลงรายละเอียดเตรียมข้อสอบให้คุณแล้วผมจะแจ้งคุณได้ว่ามีกี่ข้อมีอะไรบ้างครับข้อสอบก็เหมือนในเลคเชอร์นะครับที่สอนทุกอย่างเลยนะครับจะเปลี่ยนเลขนะครับแล้วก็ข้อควรระวังนะครับบอกแล้วนะครับไม่มีกล้องให้ผมเห็นตลอดเวลาผมจะตัด 25% นะครับคือถ้าบทนั้นคะแนน 10% นะครับคุณทำถูกหมดทุกอย่างเลยไม่ถูกตัดคะแนนอะไรเลยแต่คุณไม่เปิดกล้องให้ผมเห็นระหว่างที่คุณทำนะครับคุณจะได้แค่ 7.5 นะครับนี่ข้อตกลงนะแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้คือวิชาฟิสิกส์นะครับคุณต้องใส่หน่วยตรงคำตอบนะครับเน้นนะครับเฉพาะคำตอบนะครับคุณต้องใส่หน่วยครับเช่นเทสลากิโลกรัมนิวตันหรือว่าเวเบอร์อะไรพวกนี้คุณต้องใส่นะครับเฉพาะคำตอบนะระหว่างขั้นตอนที่คุณทำไม่ใส่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับก็เขียนส่งผมแจ้งแล้วเนาะเขียนส่งถ่ายรูปหรือว่าเป็น PDF คนใช้พูดโน้ตอะไรก็แล้วแต่ครับคนถ่ายรูปคุณรวมไฟล์นะครับไม่ใช่ถ่ายแล้วส่งมาทีละหน้านะใครไม่รวมไฟล์ผมตัดคะแนนเช่นกันคนไหนไม่ใส่หน่วยนะครับสำหรับวิชาฟิสิกส์ครับจะตัดผมจำไม่ได้เคยบอกไปแล้ว10 หรือ 20% ของข้อนั้นนะครับโอเคไหมน่าจะเป็นที่ละ 0.5 คะแนนนะโอเคไหมครับเช่นคุณทำเต็มหมดเลยแต่ว่าผมมาร์กแล้วว่าคุณไม่ได้ใส่หน่วยกี่ข้อเงี้ยคุณไม่ได้ใส่หน่วยสัก6 ข้ออย่างเงี้ยครับคุณจะถูกตัด3 คะแนนจาก20นะโอเคไหมครับข้อตกลงนะครับขอเน้นย้ำคำนวณมันไม่ยากนะครับมันแค่คูณเลขธรรมดาวิชานี้อย่างมากสุดก็คือกด arc sin arc tan อะไรพวกนี้นั่นคือยากสุดละของวิชานี้นอกนั้นก็เป็นบวกลบคูณหารธรรมดาครับแต่สิ่งที่สำคัญของเราก็คือหน่วยนะครับเพราะมันพูดด้วยเรื่องกายภาพนะครับคุณต้องรู้ว่าปริมาณที่ถามนั้นคือหน่วยอะไรโอเคไหมครับมันคือความรู้พื้นฐานของวิชาฟิสิกส์มีคำถามมีข้อสงสัยอะไรไหมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเลคเชอร์ครับก่อนที่ผมจะขออนุญาตไปห้องน้ำครับนะก็มันถูกบังคับแล้วเพราะว่าต้อง604ใช้ไง605ก็ต้องอย่างนั้นนะครับก็มาจะมีเวลาเหลื่อมกันนะครับคุณแต่จริงคุณก็สัตว์เลยแล้วก็สอบจอบอะไรหรือว่ามีข้ออะไรเรียกว่าไม่พึงพอใจคุณแจ้งดร.เฟิร์สมานะเดี๋ยวดร.เฟิร์สมาคุยกับผมโชคสลันดร.โชคสลันนะครับโอเคไหมเพราะล่าสุดเขาก็โทรมาก่อนที่จะเซตอะไรให้คุณ605เนี่ยผมก็โทรคุยกับเขาอยู่นะครับโอเคไหมครับส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับผมลืมไปแจ้งคุณครับเรื่องความคืบหน้านะครับเขาแจ้งมาว่าเป็นที่23ครับโอเคไหมก็จะพยายามใช้ตรงนั้นให้มากที่สุดครับเมื่อวานนี้ผมก็คุยกับเรียกว่าอะไรคุณครูจอยคุณครูโคงคุณผมลืมส่งโค้ดให้คุณครูจอยด้วยครับก็คุณครูจอยก็แนะนำผมวิธีใช้แต่คือปัญหามันไม่ใช่การใช้เป็นไม่เป็นปัญหาคือของยังไม่มาครับดังนั้นนะครับก็เลยเป็นกระดานไว้ก่อนนะครับถ้าสำเร็จอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวผมย้ายไปให้โอเคครับตามที่คุณร้องขอเดี๋ยวผมส่งให้คุณจอยก็เมื่อคุณเงียบไปแสดงว่าคุณไม่มีข้อถามอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอเบรกเข้ามาแป๊บนึงครับเพราะตั้งแต่6-4ยังไม่ได้เบรกครับขออภัยเสียเวลานิดนึงครับ
เพิ่งนึกได้นะครับ เรื่องหนึ่งครับที่ผมลืมนะครับ ก็คือการวาดรูปนะครับวิชานี้ คุณต้องวาดรูปนะครับไม่ใช่วาดรูปนกรูปไม้อ๋อโอเค sorry for that allow to ครับ ข้อสอบเป็นช้อยเป็นเขียนหรือว่าเป็นแบบภาษา เป็นเขียนครับ เป็นเขียนแสดงวิธีทำเหมือนปริญญาตรีครับเหมือนกันบ้านแล้วครับเห็นมันเหมือนกันบ้านเป๊ะเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมมีโจทย์ให้แล้วคุณจะลอกโจทย์หรือไม่ลอกโจทย์ก็แล้วแต่ว่าในการทำคุณต้องวาดรูปใช่ไหมครับถ้าวาดรูปไม่ใช่วาดรูปนกรูปไม้ครับคุณต้องวาดรูปไดอะแกรมของมันเห็นไหมครับว่ามันมีสนามแม่เหล็กทิศไหนวางลงตัวแปรนะครับถ้าคุณไม่ทำส่วนนี้ผมจะตัด 20% ของคะแนนของข้อนั้นเห็นไหมครับทุกข้อนะในวิชาฟิสิกส์จะต้องมีรูปนะครับอย่างถ้าเป็นคลื่นเดินทางเนี้ยคุณก็ต้องวาดรูปคลื่นสักนิดหนึ่งแล้วก็ชี้ทิศโอเคไหมครับลงตัวแปรมี v มันมี c ความเร็วสปีดมีแลมด้าความยาวคลื่นอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมครับหรือถ้าคลื่นแม่เหล็กอย่างเรื่องอะไรแรงเงี้ยแรงแมกเนติกฟอร์สคุณต้องวาดประจุคุณต้องบอกว่าประจุเคลื่อนทิศไหนนะครับแล้วก็ลงมุมของมันเป็นนะครับสนามแม่เหล็กแล้วก็ความเร็วสปีดของประจุนะครับแล้วก็ F ที่มันอินดิวที่มันเหนี่ยวนำเกิดขึ้น F ทิศไหนโอเคไหมครับถ้าคุณวาดไม่ได้แสดงว่าคุณไม่เข้าใจจุดนี้ผมแม้คุณจะคำนวณมันถูกตามนะครับผมเดาว่าคุณอาจจะลอกเพื่อนหรืออะไรตามนะครับแต่คุณไม่เข้าใจคนเข้าใจจะต้องวาดรูปได้นะครับโอเคไหมคุณจะถูกคูณ 0.8 นะครับก็คือตัดไป 20% ของข้อนั้นนะครับแม้คุณจะคำนวณมาเลขถูกนะครับอย่าลืมนะครับไม่ใส่หน่วย 0.5 นะครับ 0.5 เน็ตเลยครับจาก 10 คะแนนครับไม่ใช่จาก 20 คะแนนเนี่ยครับข้อสอบกลางภาคนะครับจุดหนึ่งไม่ใส่หน่วยเฉพาะคำตอบนะครับระหว่างทางการทำไม่มีปัญหาไม่ต้องใส่หน่วยครับแต่ตอบยืนยันว่าคุณจะตอบผมเนี่ยคุณต้องใส่หน่วยครับไม่ใส่หน่วยตัด 0.5 นะครับไม่วาดรูปในข้อนั้นตัด 20% ของข้อนั้นนะครับโอเคไหมคุณมาสมการแมทเพียวๆเฉยๆมันไม่ใช่วิชาแมทนะครับเป็นวิชาฟิสิกส์ครับคุณต้องวาดรูปว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วลงตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับผมเน้นย้ำเสมอนะครับเช่นเดียวกับการบ้านนะครับโอเคไหมif you don't have anything unclear so we go ahead with our story in the lecture 604เขายังแจ้งเชิญครับที่รุ่นมาครับที่รุ่นครับผมที่ผมมาร์คเป็น absent ใช่ไหมไม่มีปัญหานะคือโอเคครับยินดีครับไม่มีปัญหาคือมันเป็นอุปสรรคทางด้านอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกเนี้ยพวกเขาเรียกว่าอะไรคือตัวคุณพร้อมแต่ว่าสื่อไม่พร้อมด้วยความที่เป็นอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับก็16ป่ะ16นะถ้าที่ผมจำได้ครับคือสื่อไม่พร้อมครับอย่างเช่นเดี๋ยวที่รุ่นอยู่ตรงไหนครับเห็นหน้าเห็นตาก่อนครับคุณคนนี้ใช่ไหมครับคือที่รุ่นครับโอเคครับfine thank you เป็นวิธีใหม่แล้วของคุณจอยครับเพื่อให้ fix ID ครับแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นคือว่ามันต้องกดอนุญาตให้คุณเข้าทีละคนครับในขณะที่วิธีเก่าของผมเลขมันแรนดอมแต่ว่าผมโยนตุ้มแล้วคุณก็เข้ามาเลยผมไม่ต้องมานั่งเล็งว่าคุณขออนุญาตเข้านะมันก็จะมีข้อดีข้อเสียผมไม่รู้ว่าคุณชอบแบบไหนแล้วกันนะโอเค Okay, we arrived at this scenario, right? This example on page
66, right? All right. Then we go ahead with our lecture 605จะไม่เสียเวลามากครับเหมือน604ครับเพราะว่ามี discuss มีคำชี้แจงนะครับกลับไปกลับมานะทั้งคนสอนและนักเรียนนะครับเรื่องการสอบกลางภาคครับอันนั้นตกผลึกเรียบร้อยผมก็จึงมาแจ้งคุณอย่างนี้นะครับโอเค conducting circular loop of ขอถามอีกแล้วสอบอะไรนะครับห้องผม ก็เหมือนกันทั้ง2ห้องครับตามเวลาที่คุณเข้าเรียนครับก็คือ23บทที่1ครับเห็นไหม23บทที่1ครับผมยังไม่สามารถระบุได้ว่ากี่ข้อนะครับกี่คะแนนผมไม่รู้แต่เล็งคร่าวๆแล้วบทที่1น่าจะใช้คะแนนน้อยกว่าได้คะแนนน้อยกว่าบทที่2เพราะบทที่2เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับที่สำคัญที่เป็นคำนวณนะครับเห็นไหมบทที่1มีส่วนบรรยายซะเยอะโอเคครับมันออกบรรยายไม่ได้ครับเพราะไม่ได้สอบห้องจริงทำเป็นช้อยให้คุณนะครับเห็นไหมดังนั้นเอาคำนวณล้วนคำนวณอย่างเดียวก็จะตกหนักอยู่บทที่2นะครับบทที่2วันที่30นะครับซึ่งจะคันดิเวตคะแนนเยอะกว่าครับอาจจะเป็นบทที่1 8คะแนนบทที่2 12คะแนนหรือบทที่1 7คะแนนกับบทที่2 13คะแนนผมยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวขอดูรายละเอียดจะลงรายละเอียดแล้วเดี๋ยวแจ้งคุณนะครับประมาณเสาร์อาทิตย์นี้นะครับโอเคไหมครับเป็นว่า23และ30ครับ23บทที่1 30บทที่2ครับเปิดออปชันนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้คุณเครียดครับโอเคไหมไม่ใช่แบบโยน2บทในครั้งเดียวครับเอาให้คุณได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยครับโอเคไหมSo let's talk about this example. A conducting circular loop of radius 0.25 meter. Okay, it can be made of copper or aluminum or any kind of metal. Is placed in the xy plane in a uniform magnetic field. Okay, in our level we could consider only a uniform magnetic field. Okay, according to so that it's simple enough. That parts in the positive z direction. In there will be two situations. Okay, the first one is that the circular loop, okay, which represents the plane, okay, lays on the xy plane easily like that, okay, without any deviated angle. In the second situation, we assume that the loop is rotated clockwise around the x-axis, so that the normal direction points at 45 degrees with respect to the z-axis. In they ask us to compute the magnetic flux again through that loop. Okay, that's the second situation. In the last question in this example, they ask us to find the flux difference. Okay, the flux change in ผมส่งลิงก์ให้คุณหรือเปล่าครับนี่อันนี้นะครับน่าจะเป็นลิงก์นี้ถูกแล้วนะผมส่งถูกนะโอเคand then in the last question of this example, they ask us to compute the flux change or the change in flux caused by the rotation of the loop. Okay, and then we switch to the whiteboard.
solve it on the whiteboard for you. Oh, it's already there. I didn't switch the microphone to that one. Sorry for that. In YouTube. And this one. เดี๋ยวนะครับขอเช็คที่ YouTube นิดนึงนะครับโอ้โห my god ไม่ copy ไม่ได้โอ้โอเค Okay, let's move to the whiteboard. I'm going to solve that one. Okay, we have two scenarios, right? But let's take a look at the 3D figure first. Here is the z-axis and here is y-axis, right? Here is the x-axis. Everything is represented in the 3D system. You have a conductor that is arranged in circular shape like this. Okay, let's say it's has two ends. Okay, but we neglect the tiny amounts of losing. We have the magnetic field pointing in this direction. Okay, this is direction of magnetic field, which is the vector B, and the amount of magnetic field is 0.36 Tesla. That's the along the unit z-axis, right? And is in Tesla. Okay, this is representation in vector format. Okay, if we talk about the magnitude, okay, we neglect the unit vector along the z-axis. In the radius of conductor loop is 0.25 meter. So this assume that the center of the conductor loop just locates at the origin of the Cartesian coordinate, and the distance here is 0.25 meter. Okay, that's the radius. Okay, the basic information from this example, and that's the 3D version. Okay, in let's go to the first question, the answer. Okay, we are going to see these
set up in 2D version. If you are here, you take a look along the XY plane. Okay, here is the XY plane. Okay, XY plane, and here is the Z axis, right? Z axis, and everything is all right. In this is the Z axis, and at this at the first situation, the conductor loop, okay, is laid down along the xy plane, so it just lie on the xy plane like this. Okay, and what we can see, we'll talk about that later, but let's consider the second situation first. The second situation, the same thing. You look at this 3D figure along this way. Okay, you get 2D. Okay, you look at, that's the cross-sectional side view of the 3D figure, and here is the z-axis again. Okay, but now the conductor loop has changed its configuration a little bit by along clockwise direction, right? This is the clockwise direction, and this is the side view of the conductor loop, and they say that the normal vector of the conductor loop is right now somewhere here. Okay, and they say that the angle between the normal vector and the z-axis now becomes 45 degrees. Okay, and here is the second scenario. Here's the starting scenario, the first scenario, and what you can see from the first situation is that here is the normal vector of the plane, right, of the circular loop, and you can see that the angle between the normal vector and the z-axis is 0, right? There is no angle for both vector, the normal vector and the z-axis. So phi in this case is 0, right? Phi is 0 degree, and here you have phi as this value, right? Phi is 45 degree. In the last question in this example, they ask us to compute the difference, right? Difference of the phase, or sorry, the difference of the magnetic flux, which is denoted by, in this example, okay, delta and capital phi. Okay, please note that we have two variables of phi. Okay, this is the small phi. It's the angle between normal vector and the z-axis. Okay, normal vector of that plane with respect to the z-axis. That's the small phi, okay, which represent the angle. But the capital phi represent the magnetic flux, okay, delta phi be a cos phi, okay. Okay, in the third question asks us to compute the phase difference, which is phi final, okay, in the second state or in the second situation, which is this one, minus phi from the first scenario, which is initial, okay, from the first situation. Okay, we will see that later. Okay, the difference later. Now let's take a look at the first situation when the circular loop just stay horizontally or parallel to the xy plane like this, and we have found that phi is 0. Now we are going to apply the magnetic flux formula, which is BA cosine phi, right? Phi B
In this case, okay, I will give more detail by introducing the angle as a function in this one. Okay, phi 0 is b a cosine phi. Okay, please note that there are two อาจารย์ส่งรูปนะครับว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเป็นยังไงครับอ๋อมันเบลอครับภาพเบลอเหรอครับคุณครูจอยครับภาพเบลอใช่ไหมครับหรือว่าYouTube ชัดไหมครับมันเบลอใช่ไหมครับหมายก็เกิดอะไรขึ้นครับอินเทอร์เน็ตล่มเหรอครับหรือว่าไง YouTube ผมสตรีมพาราเรลไปอยู่นะครับอันนั้นจะชัดนะครับลองเช็คดูได้เดี๋ยวผมปิด Wi-Fi ก็ได้นะครับโอเคand this one there is no Wi-Fi turn it on ภาพดีขึ้นไหมครับหรือว่าอย่างไรครับที่ YouTube คนที่อยู่ YouTube ประมาณ5คนนะครับสัญญาณดีไหมครับภาพชัดไหมครับนะก็ iPad มาประมาณ6คนแล้วนะครับiPad มาประมาณวันที่23นะครับเขาส่งข้อมูลมาให้ผมล่าสุดครับไม่ว่าไงก็ตามนะครับผมอัดลงในเครื่องด้วยนะครับแล้วลงในเครื่องเนี่ยผมก็จะอัปโหลดไปให้อีกรอบนึงครับถ้าไม่ชัดก็สามารถดูได้ที่ที่อัปโหลดให้อีกรอบนึงกระตุกครับนั่นคืออินเทอร์เน็ตมหาลัยนี่ไม่ต้องหวังแล้วนะผมใช้ของ True นะครับทำไงดีแต่ว่าภาพยังชัดอยู่ใช่ไหมครับภาวิทย์ครับติดขัดครับพฤตินันโอ้ไม่ก็จะทับไงอันนี้ผมใช้0208ด้วยน่าจะบิตเรทเยอะไปครับผมสั่งบิตเรทเยอะไปครับต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับผมก็เซตไม่ค่อยเป็นครับคนไหนเซตเป็นบ้างเอ่ยบิตเรทผมเซตไว้51,000ครับต้องลงมาเท่าไหร่ครับ4,500เหรอผมเซตไว้51,000ครับคุณจะดูไหมเอ่ยมันขึ้นไม่ได้ครับตรงmaybe I have toผมต้องเซตเท่าไหร่ครับผมเซต51,000มันภาพชัดแต่ว่าภาพมันจะติดขัดนะครับเพราะว่าเน็ตมันให้ได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าภาพชัดอยู่แล้วเฟรมมันจะขัดนะครับคือผมเน้นอย่างน้อยให้คุณได้เห็นตัวแปรที่ชัดบนกระดานนะครับคนอื่นมีปัญหาอยู่ครับที่ฝั่งซูมเป็นยังไงบ้างครับแต่คุณครูจอยส่งรูปมาเนี่ยดูแล้วมันเบลอนะครับผมรอ TOT นะครับที่เป็นเขาตอบแบบไฟเบอร์นะครับเขาก็เงียบไปเลยนะครับซึ่งผมเคยแจ้งคุณเรื่อยๆแล้วว่ามันเป็นอย่างไรครับไม่งั้นจะให้ซูมเข้ามาไหมครับซูมกล้องเข้ามาไหมเอ่ยมันจะได้เห็นเฉพาะบริเวณนี้ไม่ต้องไปลงนาฬิกาอะไรพวกนี้นะครับต้องการยังไงแจ้งได้นะครับIs there any information in chat no โอเคให้ผมเอาบิตเรทลงเหรอครับหรือว่าเพื่อยังไงให้มันจะได้ชัดมันจะได้ไม่กระตุกครับเอาบิตเรทลงสักเท่าไหร่ครับสัก4,500แล้วกันนะครับ4,500โอ้นี่45,000ครับนะครับผมลงมา4,500นะครับไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่าครับโอเคโ
Okay, let's continue our story. We are going to compute the magnetic flux from this formula, okay, BA cosine phi. And then we also apply the same formula, BA cosine phi, to the second scenario. Oh, what I would like to mention is that you may get confused whether it's sine or cosine function, right? In the magnetic force, F absolute Q will be sine theta. Okay, the angle is also different. It's theta, right? Sine theta. Okay, but for magnetic flux, we have to use cosine. Okay, because we are considering the normal vector. It's cosine function. Okay, instead of sine function. Okay, that's the simple way to memorize everything. Okay, let's go ahead with our stuff here, BA cosine phi. You substitute B, okay, which is 0.36, 0.36 Tesla into this expression, and A. The important thing is the area of this shape, okay, the geometrical shape, the area of the surface. ประวิตรพิมพ์มาว่าอะไรนะตะกี้นี้ message retracted เสนอได้นะผมเอาบิตเรทลง 4,500 แล้วนะครับไม่รู้ว่ามันลื่นขึ้นดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมนึกว่าบิตเรทสูงแล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับโอเค let's go ahead with the area, right? The area of the circle, of course, this is the basic thing you would be able to remember from your high school. It's pi r square, right? Pi r square. The area of the circle for any circle, if you have a circle here, right, and you have radius r like this, you want to compute the area in this circle, right? You just apply this formula, and for us in this scenario, it's going to be pi times 0.25 meters square, right? And this one, okay, we will leave this one, okay, into the final expression, and we get a pi, and then again 0.25, right, square, and then the next one is cosine of 0 degree. Okay, you put everything into the calculator, you would get what is that? Okay, you would get something approximately 0.07. Yeah, it's 0.07. Please note that you should deliver the unit as well, okay, Weber. And that's the magnetic flux in the first situation. Let's talk about the second scenario, when the circular loop plane has been deviated, has been rotated clockwise, and the normal vector now is 45 degrees with respect to the z-axis. So phi b now, okay, has a new feature, which is the angle phi. Okay, the angle phi is no longer 0 degree, it's 45 degree right now. Okay, in the same formula, okay, b a cosine phi. Okay, if you use this formula quite often, you would be able to memorize it easily. So let's go ahead with that. We use the same thing, b, which is 0.36 Tesla, and pi r square, right? Pi 0.25 square. And now cosine of 45 degree. Okay, in make as equality.
you substitute it again into the calculator, and what you could get will be 0. No, it's not 0.04. It's 0.05 not Tesla. It's Weber. Okay, it's Weber. Okay, approximately. And after that, you put everything into the third question. Okay, the final one is the second situation. Okay, what you get from this one is 0.05 Weber, and minus the first situation. Okay, the magnetic flux in the first situation is 0.07 Weber. Okay, and what you could get finally will be negative 0.02 Weber. Okay, and that's it. Here is the answer for the third question, the answer for the second question, the answer for the first question. Okay, you should do something like this. So what is the meaning of that? The meaning of this scenario is that you leave the current loop, okay, straightforwardly to the direction of the magnetic field, okay, in this direction. With this orientation, you get the maximum amount of magnetic flux, okay. But after that, when your current loop plane has rotated a little bit, the amount of magnetic flux you can observe will be smaller, okay, will be decreased, because you have less area to capture the magnetic field lines. So you will get lower amounts of magnetic flux. That's why you get only 0.05. But this one you get 0.06. And with this rotation, okay, with the rotation of circular loop, you can observe the difference, the shifting of flux by 0.02, and negative means that the amount of magnetic flux is smaller than the beginning situation. Okay, the first situation. Okay, now we complete the second example about the magnetic flux. Let's go back to the lecture notes. ภาพชัดนะครับที่ทั้งสองที่นะครับ Wait, I will ไม่ได้ตรงไหนครับ complain ได้นะครับ ผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว True ก็ผมก็ซื้อแบบแรงสุดที่ประเทศไทยเขามีขายแล้วตอนนี้ I have to switch back to the lecture notes. Microphone in this one. I will share the lecture. Okay, now we have complete this example, and then we arrive at this lecture note, right? This page. Okay, now we arrive at the next topic. Okay, we have finished the topic of magnetic flux already. Okay, 5B, but it still be used. Okay, it's gonna be used later in the next topic, the magnetic flux, something related to generator or Faraday's induction law or something like that. Now we go to the next topic, which is something about magnetic field induced by the current, okay, that flows in the conductor. Okay, the mechanism of this figure is the following. First, you let the shaft flow through this pipe, okay, which is not
exactly pipe. Okay, it's a conductor. It's a metal. Okay, it's a solid piece of metal in a cylindrical shape. Okay, that's the conductor or copper wire, as I often say. Let's say the start from this side, okay, and move further in this direction. And the second situation, or the next phenomenon you could get from this effect is that you could observe the magnetic field. Okay, if you have any device to detect the magnetic field, for example, the most simple, the simplest device is the compass. Okay, you would be able to see that there is magnetic field induced from this current or charge movement. Okay, and of course in physics we have to determine two things, two features. The first one is the direction, right? Oh, the direction could be found easily by using the right hand. Okay, everybody still has the right hand, right? You just lay your thumb finger according to the direction of the charge movement or the current. Okay, and your remaining four fingers is the outcome. Okay, we'll tell you the outcome, which is the direction of the induced magnetic field. Okay, the remaining four fingers. And in this figure, they have drawn the cubic, okay, to cover the conductor, but they have made a cross-sectional view, vertical one like this and horizontal one like this. But there are two symbols that you have to recognize, okay, which are really important in the next part of this lecture as well. Okay, if you make the cross-sectional view in this inside this cubic, you get this plane, right? And you can observe that they represent the dot symbol here. Okay, what is the meaning of dot symbol? Dot symbol represent the head, okay, the head or the front end of any arrow. Okay, if you look at the arrow, there will be head side and tail side, right? The rear side. Here is the view of the head side, the face side of your arrow. And in this plane, the horizontal plane, you have the what you can observe is the tail part or the rear part of the arrow, and that's why they use the cross or the X side to represent the tail of the magnetic field. Okay, and here is the head side of the arrow or the magnetic field. Okay, these two symbols are quite important. You will face with them later. So let's move to the next figure. It again explains what is going on when you let the current flow inside the long straight copper wire. Okay, here is the long straight copper wire. Okay, you can see the gray pipe here, but it's not pipe, it's a solid metal conductor. Okay, it's made of copper, aluminum, or any kind of metal, for example iron, ferrite, or something like that. Okay, if you don't, they say that when I is 0, okay, you don't let the charge move at all through this conductor, there is no current. Okay, and then you have the receiving a measurement device, okay, which is simply the compass. Okay, there you have 6 compasses, and what you can observe is that there is no magnetic field induced at all around this conductor. Why do we have the same direction of the needles inside the compasses here? Well, even there is no magnetic field at all around this conductor, but please note that we make the measurement here on Earth, and as in the previous topic, on Earth we have
the natural magnetic field, right? Which is the result from the bar magnet inside the core on Earth, in the Earth, right? So this is the natural Earth magnetic field. Okay, it's maybe light. It's around 50 micro Tesla, but it's still there. Okay, so what the compass or 6 compasses can observe is the result of magnetic field caused by the Earth. Okay, that's the first scenario. Let's move to the right side. The right side is the case when you let the shaft move upward like this. Okay, if the electron move downward, it means that it's equivalent to the positive charge moving in the opposite direction, which is the up direction, right? Upward direction. So when the currents move upward like this, according to our right hand rule, right, you lay your thumb finger in the same way as the current flowing or the current movement. Your remaining 4 finger will represent the direction of the induced magnetic field, as I have mentioned it in the previous figure. And right now, you can see that the direction of the needle in all those 4 compasses will represent the induced magnetic field. Okay, even we are still making the measurement on Earth, but the magnetic field caused by this current, okay, is stronger than the natural Earth's magnetic field. So the needle in the compass will follow the induced magnetic field, okay, which is given by the currents in this conductor. Let's move to the next figure. What time is it? Okay, we still have 20 minutes. We are live at the Biot-Savart law. Okay, we have finished the technique to find the direction of magnetic field. Okay, magnetic field is vector B, right? Vector has both direction and the magnitude, right? We have finished the idea of determining the determination of the direction of magnetic field, right? Now let's move to the second feature, which is the magnitude of that amount. Okay, let the value be the magnitude of the magnetic field. Okay, as usual. Two scientists, Biot and Savart, have discovered that B, the strength of magnetic field or the magnitude of magnetic field, is linearly proportional to the current that you let it flow inside the conductor. Okay, the variable I, and the magnitude of the magnetic field is inversely proportional to the distance R. Okay, where you observe. Okay, if you stay far from the conductor, you will get weaker. You can observe weaker magnetic field. Okay, that's the typical. But if you get close to the conductor, okay, the distance between you and center of the conductor is smaller, you of course you would get more effect from the magnetic field. It means you have more magnitude of the magnetic field. So they have found the inverse relationship to the distance. Then they formulate everything, and it ends up with the constant mu zero. Mu zero is the constant which is called the permeability of the magnetic field induction in free space. Okay, when we say something about mu, it means we talk about the permeability. Okay, it's related to magnetic. Okay, mu and magnetic, okay, are in the same sense. But if you see the epsilon, okay, which is the constant for electric field, okay, it's electrical permittivity, electrical permittivity. It's denoted by the letter epsilon, right? It's related to electric field. Okay,
But here we have mu zero is related to magnetic field. Okay, the unit of mu zero is Tesla meter divided by or per ampere. Okay, and I is the distance where you how far you want to observe the magnetic field. Okay, it's usually measured in meter in the SI system. So let's move to the next one. Okay, this is the figure which correspond to the previous formula for the BO Savart. Okay, you let the current flow, the charge flow, and you have the current like this, and R is the distance where you are from the conductor, and you just use your right hand, right, to represent the induced magnetic field. Okay, and that's a typical way. Now let's move to this example, the first example about induced magnetic field caused by the current that flows in a conductor. Okay, in M604 they could not complete this example because the time is over. It was over. I'm not sure about M605. We still have 15 minutes. Okay. A long straight direct current power line carries a current of 100 ampere. Oh, it's quite a lot. Okay, 100 ampere. Maybe it's the current that is going to be used inside electric vehicle and so on. Okay, a swarm of bees builds a hive next to it, or in a part of Japan. Okay, they deliver the electricity in direct current form. Okay, in that case the current may flow somehow around 100 ampere. It can happen. Okay, but in most areas we use the alternating current. Okay, so it's not direct current at all, but it can happen in Japan. Okay, they use the DC as the electricity transportation technique. A swarm of bees builds a hive or next to builds a hive next to the copper conductor, and the scientist is hypothesizes that the bees actually use the Earth magnetic field as the reference to make the orientation of their houses. Okay, and the house is called hive, and inside the house there is a small hole. Okay, it's honeycombs. In the question arises in the sense that at what distance from the power line is the magnitude of magnetic field from the current equal to the magnitude of Earth magnetic field, which is approximately 5 times 10 raised to negative 5 Tesla, or simply speaking 50 micro Tesla. Okay, let's move to the whiteboard so that I can solve this problem to you. So this example includes both biology and physics, actually, but the main interest is going to be spent on the physics stuff, right? The calculation of distance. Okay, something related to magnetic field.
Okay, we have cable line like this. Okay, and if assume that the bees are trying to build their house like this. Okay, it's the hive, and inside the hive there is honeycomb, so a large number of honeycombs, right? And in order to orient, okay, make the orientation of their honeycombs, I don't know, they use some sense to observe the magnetic field direction, and they are trying to arrange the honeycombs in the same way as the magnetic field. But unfortunately, there is a cable line in close to the hive, and let's say this is the distance between the center of the cable line, power line, and the center of the hive of the bees. And let's say this is the variable R, and we assume that there is current flowing in this way. And of course, according to the right hand rule, you represent, you leave your, you lay your thumb, okay, in the same way as the current flowing, and your remaining finger will represent the induced magnetic field, okay. And of course, the magnetic field will go in this way, okay, and point into the whiteboard, into this plane, and it will hit the hive of the bee hive like this, okay. But the important thing in this equation, in this example, is that they would like to know what value of R should be, so that here they can get the same magnetic field, okay, the same magnetic field as the Earth, okay, what we could observe from the Earth. It's not the natural magnetic field on Earth, okay, it's artificial. It's a magnetic field as well, but it's caused by the conductor line here, the power line, okay. But they want the same amounts as the one given by Earth magnetic field, okay, which is, oh, I'm sorry for that. ขออภัยครับฮัลโหลครับผมขายประกันครับผมติดธุระอยู่ครับครับครับ I'm sorry for that. I'm stupid. B Earth, okay, is the value they have provided. 5 times 10 raised to negative 5. Okay, it's 5 times 10 raised to negative 5. Of course, you know that the unit is Tesla. We can say simply that it's 50 microtesla, but it's not convenient when we are gonna substitute it into the formula, right? We have to leave everything in SI unit scale. So what we could do then, in order to find the distance, how far it is, we still have 7 minutes. We have to recall the B.O. Savard formula, right? It's B, okay, mu 0 and I divided by 2 pi r, right? Is you can realize that 2 pi r is the circumference of any circle, right? If you have a circle and you walk around this part, it's circumference, right? Okay, and the distance here you walk by one round is going to be 2 pi r, right? If this one is the radius of that circle. Okay, the denominator represents 2 pi r, which is the circumference. Mu 0 is the constant that those two persons, B.O. and Savard, have got, okay, from the measurement. It's 4 pi 10 raised to negative 7 Tesla meter per ampere, right? So
But our target is to find the distance r, so we would move r to the left hand side. We are going to move b to the right hand side. So both terms will change their position to each other. Finally, we will get r is mu 0 I divided by 2 pi b. Okay, like this. And after that, we will substitute everything, okay, in order to get the final value of r. So r will be mu 0 is 4 pi, right? Times 10 raised to negative 7, I think, Tesla meter per ampere. Okay, and that's the first amount. The second amount is the current that flows in this power line. The value they have provided is 100 ampere. Okay, so we will substitute that value into this position. Here, okay, we write down the long fractional line, and after that it's 2 pi, right? 2 pi times b. B is the value they would like to have, which is the same value as the Earth magnetic field. 5 times 10 raised to the negative 5, right? To negative 5. And Tesla, okay, the unit for that, we get this, okay. And what you can find is this is r cancel is number 2, right? And what else? Tell us if I can remember properly. It's to negative minus 7, right? Yes, for pi tell us to negative 7. And this one is going to be 10 raised to the negative. Both of these, okay, will bring you to 10 raised to negative 5 and 10 raised to negative 5 will cancel each other according to this. Okay, so you will now have only 2 by 5, right, which is actually 0.4 meter. Okay, and the time is almost over. Okay, you get 0.4 meter. Let me check whether I have done whether I have calculated collected. Yes, it's 0.4 meter. And yes, we have to leave the height of the bees, okay, 0.4 meter away from the conductor line or the copper wire, like that. Okay, now we finish this example. Let's go back to the I forgot to say that we would have the homework for this week. Oh my god. Let's get back to the lecture note. ครับการบ้านนะครับการบ้านหรือว่า assignment นะครับผมลืมบอก604ไปเลยเดี๋ยวมัวยุ่งเรื่องสอบกลางภาคนะครับก็การบ้านนะครับก็เนี่ยแหละครับเรื่องผมไม่รู้ว่า F อะไรนะไฟสูตรไฟอะไรนะไฟQ no phi is BA cosine phi, right? This formula, I'm not sure whether this formula, the phi BA cosine phi has been assigned as the equation 16. Okay, I'm not sure whether I have assigned this formula to you as the homework already or not. But if not, you can use it. But if you don't like this formula, you don't like this story, you may use this one, okay, the story about Biot-Savart law, which is in equation number 25. Okay, you may also use
the story about BO Sawan law as the next homework, okay, to the next homework, okay, and then that's it for the lecture for today, okay. If you have any question, please let me know. If not, then see you on Wednesday, right? And on next Friday we are going to have the midterm exam, right? นะครับมีข้อสงสัยอะไรไหมครับมีคนไหนมีคำถามอะไรไหมเอ่ยคำถามเรื่องข้อสอบก็ได้นะครับหรือว่าจะถามภายหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปบอก604ว่าสั่งการบ้านนะครับโอเคไหมif not then we have to leave this classroom and see you next Wednesday สวัสดีครับบ๊ายบายครับ oh I forget to record this one why not โอ้ลืมอัดอันนี้